Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ moˍ awˬ tan awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui YouTube hk'oˆ te leh online hk'oˆ te leh nyi leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ le. Chi hkui awˬ lawn peu teˇ pfuhˍ အခမဲ့တန်ဖိုး k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui k'a leh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le yawˇ ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ nyi piˇ laˇ ve, ha pa piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le le a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui hk'a peu-eˬ teˇ geh tu leh liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a veuˬ. ကမ္ဘာပေါ် တန်ဖိုးရှိဆုံးအရာ အခမဲ့ပေးသူပါ။ ဝိသန္တာလမင်းကြီး တစ်စင်လို ရင်ကိုအေးစေနိုင်တဲ့သူ နေရောင်ခြည်သူရိယာလိုလေ ရင်မှာ ဆင်နွှဲထွေးမှုတွေပေး စေတနာရာတွေ လင်းလင်းညလို ရာရာလာစေနိုင်တဲ့သူ မြေပြင်ပေါ် ရွှေမိုးသွန်းလိုမျိုး လူတွေပေါ် ချစ်မေတ္တာပေး နေဘက်စုံ နေမင်းလေး ညဘက်စုံ လာမင်းလေး လူတွေ ဖန်တီးထားတဲ့အရာ ဘုရားကို မမီဘူးလေ ရှူရှိုက်ဖို့လေ မရှိရင် အသက်မရှိနိုင်တော့လို့ ကမ္ဘာပေါ် တန်ဖိုးရှိဆုံးအရာ အခမဲ့ပေးသူပါ နေဘက်စုံ နေမင်းလေး ညဘက်စုံ လာမင်းလေး လူတွေ ဖန်တီးထားတဲ့အရာ ဘုရားကို မမီဘူးလေ ရှူရှိုက်ဖို့လေ မရှိရင် အသက်မရှိနိုင်တော့လို့ ကမ္ဘာပေါ် တန်ဖိုးရှိဆုံးအရာ အခမဲ့ပေးသူပါ Chi teˇ hkui nyi pfuhˍ teˇ pfuhˍ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a leh k'awꞈ caˉ leh chiˇ mvuh k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ta te leh hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ k'a leh chiˇ mvuh piˇ a veuˬ. ကျွန်ုပ်အတွက် ပေးသူ ကျွန်ုပ်အတွက် ကိုယ်စား ထမ်းရွက်နေသူ ကျွန်ုပ်ဘဝရဲ့ အစိုးရ လူ shuˍ shuˍ, k'oˆ dawˇ ve baˆ daꞈ, baˆ suhˍ suhˍ bon jiˇ zeˇ baˆ, neˇ miˬ tehꞈ caˇ ve lo yaˇ ve cawˬ te laˇ. K'oˆ dawˇ chi nawˬ yehˬ naˍ naˍ neˇ naˍ shiˍ jehˬ ngaˬ teˇ tehꞈ saˍ, ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှာတပါး အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်တော်၌ မရှိပါ ဖြောင့်မတ်ခြင်းကိုပေးသူ သခင်ရဲ့ ကရုဏာတရား အပြည့်အဝခံယူ ကျွန်တော်ဘဝရဲ့ အဓိပ္ပာယ် ရှိစေတဲ့သူ ကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရဘုရား မြေမှုန့်ထဲမှာ ကျွန်တော်အား ရွေးနှုတ်ခြင်းက သခင်အတွက်သာ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်တစ်ပါးသာ ကမ္ဘာဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ အနိမ့်မြင့်သက်ကြာ ဘယ်လိုရာတွေ ကြုံတွေ့လာ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ရဲ့ အနာနာ အမြဲတမ်းရှိခြင်းက တစ်သက်စာ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှာတစ်ပါး အခြားသောမင်္ဂလာ အကြီးမြတ်ဆုံးသောဘုရား ကိုယ်တော်ရှင်သာ ထာဝရဘုရား မြေမှုန့်ထဲမှာ ကျွန်တော်အား ရွေးနှုတ်ခြင်းက သခင်အတွက်သာ ယေရှုရှင် ကိုယ်တော်တစ်ပါးသာ ကမ္ဘာဆက်ဆက် ဘုန်းကြီးစေပါ အနိမ့်မြင့်သက်ကြာ ဘယ်လိုရာတွေ ကြုံတွေ့လာ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်ရဲ့ အမြဲတမ်းရှိခြင်းက တစ်သက်စာ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှာတစ်ပါး အခြားသောမင်္ဂလာ ကျွန်တော်၌ မရှိပါ Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, te kuiˬ dawˇ kuiˬ k'oˆ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ lehˬ haˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui shehˆ paˍ teˇ hpaˍ အတူလိုက်မယ်၊ သခင်ယေရှုရှိနေ လာပါ အတူတူလိုက်မယ်၊ လက်တွဲရင်းနဲ့ အစဉ်အမြဲ ထာဝရကွယ်။ Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ g'awˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ juˇ k'ai puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ geh k'a veuˬ le. လက်တွဲရင်းနဲ့ အစဉ်အမြဲ ထာဝရကွယ်။ သခင်ယေရှုနောက်ကို ကျွန်တော်သည် အတူလိုက်မည်။ လက်တွဲရင်းနဲ့ အစဉ်အမြဲ ထာဝရပဲ။ သခင်ယေရှုရှိသည် ပူပန်စရာမရှိပါ။ အစဉ်အမြဲ ထာဝရ သူမြဲဖေးမနေ။ သောအရှင်။ ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နှင့်အမျှချစ်မယ်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံးကြွင်းမယ်။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ သခင်ယေရှုရှိနေ ပူပန်စရာမရှိပါ။ စိတ်နဲ့ထာဝရသူမြဲဖေးမနေ။ သခင်ယေရှုနောက်ကို လာပါတူတူလိုက်မယ်။ ထာဝရငြိမ်သက် ကယ်တင်သောအရှင်။ ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နှင့်အမျှချစ်မယ်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံးကြွင်းမယ်။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ကိုယ်နှင့်ဆက်ဆိုင်သောသူကို ကိုယ်နှင့်အမျှချစ်မယ်။ သခင်ယေရှု မိန့်မူခဲ့တဲ့စကား။ သင်၏ဘုရားသခင်ကို စိတ်နှလုံးကြွင်းမယ်။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ ဉာဏ်စွမ်းရှိသလောက် ကိုးစားပါ။ Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ hpaˍ သခင်သုံးလျှင် ကိုယ်စွမ်းမဲ့သော်လည်း သခင်သုံးလျှင် သုညဖြစ်ဖြစ် အသုံးတော်ခံနိုင်သည်။ Ngaˬ hui geh lo teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ chiˉ maˇ cheuˬ maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ e laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a ve yoˬ le. Chi liꞈ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lonˉ k'awꞈ pon ve taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. ကိုယ်စွမ်းမဲ့သော်လည်း သခင်သုံးလျှင် သုညဖြစ်ဖြစ် သုံးတော်ခံနိုင်သည်။ စေခိုင်းရာအမှုတော် ထမ်းရွက်ဖို့လိုပြီ။ အတားအဆီးတွေကို ရင်ဆိုင်ဖို့ရန် မုန်တိုင်းလှိုင်းလုံးကြီးတွေ ကျော်လွန်ရန် ခွန်အားများယူ၍ တို့ရဲရင့်ကြပါစို့။ အောင်မြင်ခြင်းကို ထား၍ သိမ်းပိုက်ရယူဖို့ အချိန်ရောက်ပြီ။ ငါတို့များ အာရုံရဲရင့်ကြပါစို့။ သမ္မာတရားအတိုင်းသာ လမ်းလျှောက်သက်ရှင်ရင် သခင်ဘုရားသည် ကတိတော်ထားရာပြည်ကို သိမ်းပိုက်စေမည်။ ကိုယ်စွမ်းမဲ့သော်လည်း သခင်သုံးလျှင် သုညဖြစ်ဖြစ် သုံးတော်ခံနိုင်သည်။ စေခိုင်းရာအမှုတော် ထမ်းရွက်ဖို့လိုပြီ။ အတားအဆီးတွေကို ရင်ဆိုင်ဖို့ရန် မုန်တိုင်းလှိုင်းလုံးကြီးတွေ ကျော်လွန်ရန် ခွန်အားများယူ၍ တို့ရဲရင့်ကြပါစို့။ အောင်မြင်ခြင်းကို ထား၍ သိမ်းပိုက်ရယူဖို့ အချိန်ရောက်ပြီ။ ငါတို့များ အာရုံရဲရင့်ကြပါစို့။ သမ္မာတရားအတိုင်းသာ လမ်းလျှောက်သက်ရှင်ရင် သခင်ဘုရားသည် ကတိတော် lo htaˇ yehˬ teˇ hpaˍ yaˇ yuˬ lo, a cheˇ yaˇ piˇ naˍ dawˇ myaˇ, a yuˬ yehˬ yeˬ jaˇ laˇ suhˍ. Daꞈ maˇ teˇ yanˇ a taiˍ daꞈ leh shaw taˇ sheˍ, teˇ hkeh ve yaˇ ve yaˇ tiˉ dawˇ htaˇ yaˇ piˇ lo teˇ hpaˍ suhˍ ve, yaˇ tiˉ dawˇ htaˇ yaˇ piˇ lo teˇ hpaˍ suhˍ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui pa miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. A suh teˇ shiˉ htaˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ g'aw yuˬ sheh nyi a shaˉ laˇ ve chi teˇ shiˉ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hui hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve g'aˇ e baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Paw G'uiˬsha k'a taˍ ve k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve k'a mvuh hkawehˉ teˇ hkawˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Nyi taw oˉ k'oˍ pui ve a siˍ seˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ htawˇ maˇ k'oˆ, uˉ peunˍ nyi a shaˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh awˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui yaˇ nehˬ co caˇ ve suhˍ iˉ mawˇ htawnˍ htaꞈ g'aw k'a leh shu maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˇ ve 1 ka naˇ 7, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ tcuh kaˇ yuˬ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ hk'aw g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, htaꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ g'aˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ leh, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ paw sha hkiˆ hkanˍ tuˬ, htaꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Htaꞈ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yoˬ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ loˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaˇ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui suh nawˬ hk'aˇ g'awˬ hk'oˆ g'a hui ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ awˬ ka naˉ teˇ chi shehˆ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peuˬ leh shehˍ hpaˍ htaꞈ co hk'aw lo piˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ lawˬ lo lawˬ k'o, g'a tuˬ yoˬ, ca lo ca k'o g'a tuˬ yoˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˇ lo htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ suhˍ ka naˉ suhˍ. Shu caˇ chehˇ kaˍ baˬ uˉ caˇ, a hkaˇ jiˇ tiˉ a ngeh tiˉ, a shaˉ oˇ neˇ hpehˇ a teꞈ hkeh diˇ, k'aw kehˬ neˇ mehˍ jiˇ k'o hpa suhˉ dawˬ mawˬ iˉ. Shu caˇ chehˇ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်း ရေးကို ပူဇော်သောသူသည် ငါ၏ဘုန်းကို ထင်ရှားစေသောသူဖြစ်၏။ 50ခုမြောက်သော ဆာလံ အခန်းငယ် 23။ Shu caˇ chehˇ ချစ်သူတို့၊ ငါတို့သည် အချင်းချင်း ချစ်ကြကုန်အံ့။ ရှင်ယောဟန် ဩဝါဒစာ ပထမစောင် အခန်းကြီး 4 အငယ် 9။ Shu caˇ chehˇ ကျွန်ုပ်တို့သည် အချင်းချင်း ချစ်ခြင်း ငါ၏ပညတ်တို့ကို ငါပေး။ ရှင်ယောဟန်ခရစ်ကျမ်း အခန်းကြီး 15 အငယ် 19။ Shu caˇ chehˇ သင်၏ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရား ပေးသနားတော်မူသော ပြည်၌ သင်၏အသက်တာ ရှင်မည်ကြောင့် သင်၏မိဘကို ရိုသေစွာပြုလော့။ ထွတ်မြတ်ရာကျမ်း အခန်းကြီး 20 အငယ် 12။ Awˇ chi hk'awꞈ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve le awˬ tehˉ te G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ laˇ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu taˍ heˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ 11 ka naˉ 20, kanˉ te leh maˇ pfuhˇ ca k'ai peuˬ, ngaˬ geh leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw haꞈ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon yoˬ. Lawn k'o mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 3. Suhˍ tawˇ hkawˇ ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui lehˬ, ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui lehˬ awˬ bon ve yoˬ. Lawn k'o yawˇ hui htaꞈ shu k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 3. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Deˍbawˇraˍ k'awꞈ sheh k'ai la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 423. K'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 423 g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ laˬ taˍ ve taˇ tuˬ shawˍ hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hpu taˇ shawˍ chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve aˉ g'uiˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. ကျောက်တာဆိုတဲ့ သီချင်းလေးနဲ့ ကိုယ်တော် ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ ကိုယ်တော် ပြင်ဆင်တည် နှစ်သစ်ထဲ ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းခြင်းတွေပဲ မနက်ခင်းသစ်မှာ လင်းလက်လို့ နိုးထခြင်းတော့ မဟုတ်ဘူး။ ကိုယ်တော် ကွယ်ကာ မစလို့ ဘေးကင်းစွာ ကျွန်ုပ်အသက်ရှင် အိပ်စက်တိုင်းလည်း မနိုးထဘူး။ မိုးလင်းခြင်းကြောင့်လည်း မဟုတ်ဘူး။ ကိုယ်တော်ရဲ့ စောင့်ရှောက်ပေးခြင်းကြောင့်သာ ဖြစ်သည်။ အကြည့်ရှုလုံး လန်းဆန်းခြင်းပေး လမ်းပြလျက် ဖေးမလို့နေ အကျေးဇူးတော် အစဉ်ချီးမွမ်း အချိန်တိုင်းမှာ နေဝင်သန်းခေါင်ယံ ညနက်ထဲ မိန်းမောစွာ အိပ်စက်နေချိန် အာရုဏ်ဦး မနက်မှာ နိုးထမလား မေးစက်မှာလား မသေချာ။ ကျွန်ုပ်တတ်နိုင်ခြင်းကြောင့် မဟုတ် ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘဝ ကိုယ်တော်ကြောင့်သာ အိပ်စက်တိုင်းလည်း မနိုးထဘူး။ မိုးလင်းခြင်းကြောင့်လည်း မဟုတ်ဘူး။ ကိုယ်တော်ရဲ့ စောင့်ရှောက်ပေးခြင်းကြောင့်သာ ဖြစ်သည်။ အကြည့်ရှုလုံး လန်းဆန်းခြင်းပေး လမ်းပြလျက် ဖေးမလို့နေ အကျေးဇူးတော် အစဉ်ချီးမွမ်း အချိန်တိုင်းမှာ နေဝင်သန်းခေါင်ယံ ညနက်ထဲ မိန်းမောစွာ အိပ်စက်နေချိန် အာရုဏ်ဦး မနက်မှာ နိုးထမလား မေးစက်မှာလား မသေချာ။ ကျွန်ုပ်တတ်နိုင်ခြင်းကြောင့် မဟုတ် ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘဝ ကိုယ်တော်ကြောင့်သာ အိပ်စက်တိုင်းလည်း မနိုးထဘူး။ မိုးလင်းခြင်းကြောင့်လည်း မဟုတ်ဘူး။ ကိုယ်တော်ရဲ့ စောင့်ရှောက်ပေးခြင်းကြောင့်သာ ဖြစ်သည်။ အကြည့်ရှုလုံး လန်းဆန်းခြင်းပေး လမ်းပြလျက် ဖေးမလို့နေ အကျေးဇူးတော် အစဉ်ချီးမွမ်း အချိန်တိုင်းမှာ အို အိပ်စက်တိုင်းလည်း မနိုးထဘူး။ မိုးလင်းခြင်းကြောင့်လည်း မဟုတ်ဘူး။ ကိုယ်တော်ရဲ့ စောင့်ရှောက်ပေးခြင်းကြောင့်သာ ဖြစ်သည်။ Jeˍsuˆ lonˉ leh suh yeˬ piˇ, laˇ yaˇ liꞈ piˇ maˇ loˍ neˇ, ကျေးဇူးတော် အစဉ်ချီးမွမ်း အချိန်တိုင်းမှာ၊ ကျေးဇူးတော် အစဉ်ချီးမွမ်း အချိန်တိုင်းမှာ။ Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi teˇ g'aˇ le nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ shiˉ kaꞈ ma k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le nawˬ g'uˇ sheh yuˬ poˬ laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ g'uˇ sheh yuˬ poˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nawˬ ve hkui paˇ lo k'awꞈ jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ yuˬ leh a ciˉ taˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi geh teˇ geh ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. A poˍ hk'a ve awˬ hk'aw lo biˇ le k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ maw la leh, mawˇ la a shaꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ aꞈ lo aˉ yaˇ k'awꞈ pfuhˇ leh k'awꞈ caˉ uˉ peunˍ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ geh lo yaˇ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ chi htaꞈ ma dawˇ g'a le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ baˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ, yawˇ ve aˉ yaˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ chehˇ leh uˉ peunˍ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ hk'e te leh hto ji piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh oˇ ve awˬ hk'aw lo chi yaˇ nehˬ haˍ g'awˇ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ g'aꞈ yawˇ kaꞈ chi sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ leh, chi ve jawˇmawˇ leuˆ ve pawehˇ lo yawˇ g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ geh lo veuꞈ tuˬ awˬ pon chi htaꞈ ma k'oˆ le k'o, aˉ poꞈ haˍ htaw teˇ hpaˍ hk'a leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh te ve awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ nyiˇ cuˬ hk'e veuꞈ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi yawˇ g'a taˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ aˉ poꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htiˆ leh peuˬ k'o, yawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ lo caˇ tuˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ teˇ g'uiˬ a ciˉ yuˬ leh, yaꞈ k'aw tawˆ e ve ceˇ. Chi jawˇmawˇ leuˆ tuˬ ve, jawˇmawˇ aˉ yaˇ awˬ pon leuˆ ve k'oˆ ve chi mvuhˇmiˬ lo yawˇ chi k'ai ve ceˇ. Hk'e te yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ htaꞈ ma g'a hpfuhˇ le k'oˆ k'o, shehˆ nyi shehˆ haˉ hk'e awˬ meuꞈ jehˇ leh, caˇ tuˬ maˇ caˇ chehˇ ve lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh lawˬ lehꞈ paˍ chi yawˇ htaꞈ mawˬ leh le, htaꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Ngaˬ awˬ maˇ caˇ ve maw jaˇ-oˬ ceˇ. Peuˬ k'o ngaˬ kaˆ g'aꞈ kaˆ jaˇ, meuꞈ g'aꞈ meuꞈ jaˇ. Hk'e te leh nawˬ geh cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ a ciˉ pehꞈ laˇ k'o hpehꞈ-aw laˇ tehꞈ hk'e te lawˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh chi yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi haꞈ k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ geh yuˬ laˬ taˍ ve aˉ poꞈ haˍ htaw teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ piˇ-a leh, yawˇ geh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ piˇ-a taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, A pfuhˍ-oˬ ceˇ, nyi ma tiˉ k'o maˇ sha ceˇ, ngaˬ yaꞈ k'aw tawˆ e tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e ma tiˉ pfuhˇ la taˍ leh chi hk'e ma tiˉ g'a pehꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh lawˬ lehꞈ paˍ htawˇ g'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ leh yawˇ yaˇ nehˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ caˉ k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi oˇ venˇ hk'aw lo loꞈ e leh jawˇmawˇ leuˆ tuˬ awˬ pon venˇ teˇ maˬ lo yawˇ loꞈ e gaˬ htaˇ, g'uˇ suhˍ lo mui-a ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ ma dawˇ ve le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ chi aꞈ meh ngaˬ teˇ kaˬ kaˬ lo mawˬ jaw mawˬ jaw hk'e k'ai-aˬ hk'e te dawˇ ve ceˇ nyi ma hk'aw lo. Oˇ hk'e te leh yawˇ chi na nyi ve naˇ jawˇmawˇ htaꞈ, oˇ hk'e te leh yawˇ maˇ na nyi sheˍ kaꞈ jawˇmawˇ chi yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve ceˇ. Hk'e te leh htaꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Yoˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ yaꞈ k'aw k'aˉ lo ga laˇ taˉ ve lawˬ lehꞈ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yaˇ nehˬ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ shiˍ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ g'a taˍ ve tehꞈ, a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi a poˍ ehˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ ve le k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ ve loˍ chehˇ ve naˉ le, loˍ chehˇ ve haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. A ma te le k'o, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve hk'e le ngaˬ hui loˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ shu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo nyi chi nuˇ nuˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ngeh gaˇ, aˬ miˍ cawˬ nyi jaˇ, suhˍ kaˍ le k'o, teˇ tiˉ yaˇ miˇ te. Mehˬ htaꞈ maˇ suh, teˇ hkeh taˇ tawˆ leh, mehˬ dawˇ maˇ maˇ dawˇ mvuh htaˇ neˬ mehˬ mehˬ te, teˇ maˇ caˇ zaˍ k'o, le laˇ ciˇ leh hkaꞈ. Awˬ ti lo nuˇ ve hpaˍ yaˇ tawˇ hkeh te, daꞈ ve jiˇ dawˇ caˇ daꞈ, a moˇ kaꞈ nawˬ caˇ daꞈ, heˍ leh sheˍ leh teˇ maˇ ciˇ byaˇ, hpaˍ yaˇ tawˇ Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ peuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ aˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ hk'a gaˬ leh G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ peuˬ laˇ taˉ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 5 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 5. Nawˬ maˇ keuˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ taˍ peuˬ. Nawˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tcuh kaˍ paˍ te tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ Liꞈ hpu taw chi ve teˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ lawn lonˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ leh a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ leh a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi a nyi a le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve meh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi a nyi a le. Ngaˬ hui teˇ g'uiˬ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mui a ve teˇ g'uiˬ dawˇ nyi a nyi a. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o liꞈ henˇ chehˇ ve cawˬ ve, hk'e k'o Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, hk'e k'o a shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve meh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve dawˇ law kuiˬ meh, aˬ htoꞈ ma cawˬ a ve le. Ngaˬ hui a shu yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, teˇ nyi k'o ngaˬ lehˬ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ tawˇ pa haˉ te leh, ngaˬ lehˬ cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh, cuˇ yehˬ saˍ laꞈ ma te tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, dawˇ law a ve teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve dawˇ law kuiˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ aw le k'oˆ ve awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Raˍsaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, yawˇ hui na nyi yaw hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve ceˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve, k'oˆ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ daꞈ ve le k'oˆ k'o, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ meh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve miˇ hkunˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ leh awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'aˇ leh a, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve chi ve chi awˬ hk'aˇ leh a, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aˇ leh a le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve le awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu htaꞈ le g'aw leh henˇ yuˬ tuˬ ve chi lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi le, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ k'oˆ ve ceˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ htaˇ e leh, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh le, k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui shu ve co ha htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. A shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'a leh, shu ve co ha htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve, awˬ nu teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o hk'a leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ leh le, yawˇ ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, k'awꞈ caˉ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve chi a, aˬ htoꞈ ma pa taw leh hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chi awˬ hk'a leh a mawˇ jeˬ k'oˆ a laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hpu shi mawˇ jeˬ a ceh tiˉ nyi mawˬ law le. Hpu shi teˇ hpaˍ, kaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, saiˍ kehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ nyiˇ hkeh hu a ve k'oˆ ve, chi ve miˬguiˬ mawˇ jeˬ chi ve ceh tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ lehˬ G'uiˬsha geh lo le, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui shiˍ laꞈ g'a ve shu ve co ha hpehꞈ ve yoˬ ce. Miˬguiˬ hk'oˆ lo k'o le, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ leh htaꞈ ma htaꞈ ma htaꞈ ma k'oˆ k'o maˍ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui shaw hpoˆ a ve mawˇ jeˬ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, shu ve co ha htaꞈ le G'uiˬsha geh lo shiˍ k'ai piˇ g'a ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ce. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ leh, hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma maˇ hpehꞈ k'o k'oˆ k'o, shu ve co ha htaꞈ ca chehˇ ve chaw maˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi leuˉ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve le, awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ vuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ pfuhˇ pfuhˇ-e te leh le, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ ca te piˇ taˉ k'o, le awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ leuˉ k'ai chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ ce. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ na lo k'oˆ k'ai ve nyiˇ g'aˇ ve aꞈ le, oˇ ve maˇ cawˇ k'oˆ ve ce. Aˬ htoꞈ ma te leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve, ga daꞈ ve bon kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ce. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ awˬ na lo k'oˆ k'ai ve, a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aˇ leh Liꞈ hpu g'aw leh henˇ yuˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ g'aˇ k'o hk'aˇ leh shu ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, shu ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˇ leh awˬ na k'oˆ a ve nyiˇ maˬ chi awˬ hk'aˇ leh awˬ maˇ cawˇ k'awꞈ k'oˆ ve ce. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ce. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, ga daꞈ ve bon kanˉ htaꞈ te tuˬ loˍ ve, chi ve chi awˬ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ k'oˆ ve ce. Hk'e k'o, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ co-e le awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh nehˉ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh nehˉ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve htaꞈ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ na lo ve awˬ lawn cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aˇ leh le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ leh, hk'e te k'oˆ daꞈ ve naˉ neˬ chi yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi a nyi le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ loˍ laˇ k'oˆ k'o, shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ loˍ laˇ k'oˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve, oˇ ve geh teˇ geh le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ daꞈ ve geh teˇ geh, shu htaꞈ ga piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chi kaꞈ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˇ maˬ teˇ maˬ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh nehˉ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, cawˬ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi k'o ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ leh dawˇ law kuiˬ teh ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh htaˇ awˬ na lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ k'ai ve awˇ maˬ chi ve awˇ maˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ taˍ ve chi awˬ hk'aˇ leh, a hk'e le te hpanˍ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ taˍ ve lehˬ, dawˇ law kuiˬ hk'a cawˬ cawehˬ te leh le, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ hk'a cawˬ cawehˬ te leh G'uiˬsha chi awˬ hpanˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ le G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu teh taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 29 le ehˉ 11 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ leh le ngaˬ hui awˬ pon teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ gu teh laˇ taˍ ve yoˬ ce ngaˬ hui awˬ pon. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'aˇ gu teh taˍ laˇ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ gu teh taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui awˬ pon luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ leh le G'uiˬsha chi teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ geh lo dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu teh leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le a sheh teˇ naꞈ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yeˍraˍmiˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˇ aꞈ te leh le ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˇ aꞈ te leh ngaˬ hui nyi g'aw k'ai a ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh Yeˍraˍmiˆ htaꞈ kuˬ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi Yeˍraˍmiˆ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le, Nawˬ maˇ keuˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ taˍ peuˬ. Nawˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tcuh kaˍ paˍ te tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ teh taˍ peuˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi awˬ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ le, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ awˬ e g'uˇ peˍ hk'aw lo maˇ cawˬ la sheˍ ve, maˇ keuˆ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ teh taˍ-oˬ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ teh taˍ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ te tuˬ awˬ pon le, tcuh kaˍ paˍ te tuˬ awˬ pon teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ teh taˍ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha chi awˬ, aˬ htoꞈ ma, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a hk'e le te hpanˍ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ hk'a cawehˬ cawehˬ te leh te hpanˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍraˍmiˆ chi awˬ hk'a leh le yawˇ tawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ ve le, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve, tawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh awˬ le yawˇ htaꞈ le k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh k'awꞈ yehˇ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 7 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ a shaꞈ i jaˇ sheˍ tehꞈ taˇ k'oˆ. Ngaˬ k'ai peu laˇ ve chaw hui geh k'ai leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. G'uiˬsha chi yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Yeˍraˍmiˆ htaꞈ kuˬ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ te tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ a hk'e le te hpanˍ piˇ-a ve maˇ heˆ lawˬ. Dawˇ law kuiˬ hk'a cawehˬ cawehˬ te leh le, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo le, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo tcuh kaˍ paˍ te laˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ a shu awˬ lawn g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Saˍm‌sonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍm‌sonˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, sorry, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ taˍ le k'oˆ k'o, Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yaˇ hu la leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh tzuhˬ htaꞈ taˇ dawˬ. Chaꞈ chiˆ ve caˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ taˇ caˇ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ oˇ ve lehˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve bvuhꞈ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chi awˬ hk'a leh Saˍm‌sonˍ paw la ve awˬ lawn le, Saˍm‌sonˍ paw la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Hpiˇliˇtiˆ hui ve chaw lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh ve, 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu ve awˬ ceˬ teˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha chi awˬ Saˍm‌sonˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Saˍm‌sonˍ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ le, awˬ e g'uˇ peˍ hk'aw lo maˇ keuˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ hk'a leh laˬ leh ca k'oˆ piˇ la ve le awˬ e aꞈ, Nawˬ yaˇ g'a paw la tuˬ yoˬ. Yaˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ hu la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ sheˍ le, nawˬ yaˇ hu la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ tzuhˬ maˇ g'a dawˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a dawˬ k'oˆ leh le G'uiˬsha chi awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hpiˇliˇtiˆ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ g'a tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ htaꞈ Naˍzaˍriˆ chaw tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha chi awˬ k'oˆ shawˍ teh taˍ ve htaꞈ pa taw leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te k'oˆ leh teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ fuiˍ teh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ nu teˇ g'aˇ k'o a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo le, Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ leh bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ a ciˉ kaꞈ dawˬ tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ paw la htaˇ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Paˍtiꞈshaˍ saˍ laꞈ Yoˇhanˬ leh iˉ kaˆ tuˬ paˍ saˍ laꞈ Yoˇhanˬ, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ teˇ naꞈ htaˇ Yoˇhanˬ maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ le, awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaˇ hu la leh yaˇ g'a paw la tuˬ yoˬ le. Yaˇ paˍ chi ve chi awˬ hk'a leh awˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw uiˍ chaw mvuh g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ chi awˬ a ciˉ kaꞈ dawˬ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ leh le k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve Saˍm'sonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ paˍ saˍ laꞈ Yoˇhanˬ ve le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve htawˇ kaꞈ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ a ve law. Teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ lehˬ paw la ve, keuˆ la, taˍ keuˆ la ve a taˍ leh paw la ve a taˍ leh le, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ leuˆ yuˬ taˍ awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e le teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le G'uiˬsha chi lehˬ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ hui ve awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a dawˬ heuˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve, haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi teˇ g'aˇ k'o hk'a leh, a shu htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Kuˇruˆ jawˇmawˇ le, Kuˇruˆ jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kuˇruˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh le, yawˇ maˇ cawˬ la sheˍ htaˇ, 150 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ chi awˬ hk'a leh awˬ k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ le, awˬ meh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hto maˍ taˉ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ga naˉ uiˍ ve 44, ga naˉ 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ga naˉ uiˍ ve 44 le, ga naˉ 28 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Kuˇruˆ htaꞈ ngaˬ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ awˬ ta g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ te tcuh gaˇ ve hk'e nawˬ g'a te tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu te leh bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ kawˍ tuˬ nawˬ tawˇ g'a piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, ga naˉ uiˍ ve 45, ga naˉ ehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Kuˇruˆ lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ yuˬ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ yaˇ yuˬ ce piˇ tuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ pon venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw baˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ Kuˇruˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ pon ngaˬ yaꞈ k'aw gu laˇ leh, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeˍ lehˍ hpehꞈ la tuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Kuiˇ yuˬ te taˍ ve venˇ taˍ meuˍ hpeꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ dawˆ paˆ leh, sho taˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ taw tawˆ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Baˬ kuiˬ naˆ hoꞈ kuiˬ lo faˉ taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve htawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kuˇruˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ le, 150 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ leh yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a uˉ peunˍ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ pawˆ tiˉ hto maˍ piˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ lehˬ awˬ le, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui Yawˇshuˆ hui ve awˬ co-e htaˇ le, bon yehˬ k'awꞈ taˍ kawꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, hk'a biˇ ga piˇ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ shu ve awˬ ceˬ g'a te ve le, 70 hk'awꞈ hk'a gaˬ shu ve awˬ ceˬ g'a ca k'awꞈ te ve, shu ve awˬ ceˬ te aˉ leh le, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw leh le, k'oꞈ e tcuh ve, ponˬ piˇ ve, hpehˇ piˇ ve le, awˬ ceˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, yawˇ chi awˬ hk'e leh awˉ lawˉ peuˇ k'oꞈ e tcuh taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve jawˇmawˇ chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ le maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ meh chi hk'aˬ hk'e le meh ve, hk'e k'o yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ chi hk'aˬ hk'e te hpanˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ le, awˬ hk'aˇ gu teh taˍ ve, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a cawˬ cawehˬ te leh yawˇ hpanˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ k'o a shu g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ le, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ awˬ pon zuhꞈ maˆ cawˬ ve le k'oˆ k'o, yawˇ chi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ zuhꞈ maˆ cawˬ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, a shaꞈ iˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ a ve le. Zuhꞈ maˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ viˉ paˍ ve caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ le, yawˇ chi awˬ zuhꞈ maˆ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ piˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve zuhꞈ maˆ chi ve htaꞈ le hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ, yawˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ le maˇ hpehˇ k'ehˆ taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh le, yawˇ ve zuhꞈ maˆ awˬ hk'aˇ suh, yawˇ ve zuhꞈ maˆ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo yawˇ maˇ ce k'ai taˉ. Awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ le g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve aˉ yanˇ le yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le k'awꞈ nyi nyi, G'uiˬsha chi awˬ hpanˍ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ taˍ laˇ ve chi a hk'e le hpanˍ laˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ k'o teˇ nyi k'o, nawˬ k'o nawˬ puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ cuˇ leh le, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ hpanˍ taˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, dawˇ a ve hk'e le, dawˇ law a ve hk'e le maˇ hpehꞈ laˇ k'o kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw k'awꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ ve tawˇ naˉ ve liꞈ shehˆ ngaˇ hkawꞈ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui ve nyi ma hk'a peu-eˬ le G'uiˬsha htaꞈ chi tiˉ g'aˇ va tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ, sheh maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ le ngaˬ hui awˬ ha nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ a le, aˬ nawˇ k'oˆ ve meˇ taˇ le, yawˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ k'oˆ taˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh zuhꞈ maˆ maˆ paˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ maˆ maˆ ve ceh, zuhꞈ maˆ maˆ chehˇ ve chaw ceh taˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve gaˬ htaˇ hk'a geh le coˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ hk'a leh le, nawˬ chi awˬ hk'a leh chi teˇ ceuˬ te maˇ g'a taˍ, oˇ teˇ ceuˬ te maˇ g'a taˍ k'oˆ leh shu k'oˆ laˇ ve tawˇ teˇ hkawehˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ na taˉ ceˇ. Yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, shu nawˬ chi hk'e maˇ hpehꞈ g'a taˍ, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ g'a taˍ, nawˬ chi hk'e te maˇ g'a taˍ, oˇ hk'e te maˇ g'a taˍ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui chi chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh nyi ma ce puiˉ ve law le. Yawˇ chi awˬ hk'a leh tawˇ chi ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ na taˉ ceˇ. Yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te taˉ ve yoˬ, te taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hk'e chi hk'e hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh le, shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ tuˬ teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ Liꞈ hpu taˍ hiˇ ve, Liꞈ hpu taˍ hiˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hiˇ te ve le k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ pa chi awˬ k'oˆ naˉ oˇ htaˇ chi awˬ hk'a leh ngaˬ a ciˉ maˇ chehˇ sha puiˉ ve pa taw leh, Pa vaiˉ ce ca hiˇ tcuh-a k'oˆ k'oˆ ma le. Hk'e te leh pa vaiˉ ce ca hiˇ tcuh-a k'oˆ leh ngaˬ paˍ chi awˬ hk'e k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ k'oˆ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te pa vaiˉ ca hiˇ ce mawˇ piˍ uˉ lehˬ awˬ suh ca hiˇ yaꞈ ce, liꞈ shuˍ coˇ yehˬ awˬ suh le. Ca hiˇ yaꞈ ce mawˇ, Yanˇ gu suh ca hiˇ yaꞈ ce. Pa vaiˉ ce ca hiˇ ve awˬ hk'e le, awˬ leh meuˇ k'o aˬ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o oˇ nyi shu teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o hpehꞈ chehˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ yaˇ hu leh k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'o le ngaˬ. Hk'e te leh, ngaˬ chi awˬ hk'e leh, chi hk'e ve chi awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ taˍ naˉ ne le, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ k'o, ngaˬ chi awˬ Liꞈ hpu hiˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon hiˇ ve htaꞈ pa taw leh le, chi hk'e ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la g'a taˍ k'oˆ leh ngaˬ chi tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ tawˇ keu-a leh ngaˬ coˇ caˇ leh hiˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'a dehꞈ hiˇ peuˬ taˉ ve, yaꞈ nyi k'o hk'a leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui dawˇ law-a ve teˇ kaˬ lo k'ai yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ taˉ a siˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui-a nawˬ hpehꞈ maˇ g'a taˍ, chi hk'e maˇ hpehꞈ g'a la taˍ, nawˬ ca te k'o nawˬ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh le, k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ le, သင်ခန်းစာ teˇ maˬ hk'e shawˍ leh, ngaˬ hui coˇ caˇ leh henˇ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ nuˇ awˬ na cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ laˇ le maˇ heˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le te hpanˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ. Dawˇ law kuiˬ hk'a cawˬ cawehˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ ti lo gaˬ tuˬ awˬ pon, dawˇ ti lo gaˬ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh coˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a sha sha gaˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ le, chi teˇ ceuˬ te k'o maˇ hpehꞈ g'a taˍ, oˇ teˇ ceuˬ te k'o hk'a leh maˇ hpehꞈ g'a taˍ k'oˆ leh htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ ve maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ sheˍ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nyi-a nyi leh le, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve teˇ maˬ gaˬ htaˇ hk'a geh hk'a dehꞈ coˇ caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, shu awˬ pon le awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ-a g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ te naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yanˇ k'awꞈ g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ ve teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ meh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ htaˇ g'aꞈ mi htaˇ hk'a geh G'uiˬsha-oˬ, hk'a dehꞈ coˇ caˇ k'ai puiˉ ve teˇ g'aˇ le le geh lo loˍ chehˇ ve awˬ to awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ suhˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, g'a henˇ g'a cawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ-oˬ ve lehˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ nyi-a shaˉ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hehˆ paˍ liꞈ henˇ ve, Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ ve htaꞈ taˍ leh yawˇ hui g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ kaꞈ doˬ g'a taˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha leuˉ leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ g'a jawˬ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon geh teˇ geh shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ suhˉ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ la law leh, henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ ha hk'a dehꞈ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ caˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ g'a dawˬ chehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chehˇ cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ haˆ haˆ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon k'awꞈ caˇ leh htehꞈ piˇ lawˬ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ ca ve G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ hpfuhˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'a caˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ piˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Kanˉ g'a te chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ yehˬ le le geh lo nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ ca caˇ g'a caˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ k'a yaˇ teˇ maˬ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˬ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, g'a hpaw toˇ chehˇ ve, g'a tuꞈ chehˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ te le geh lo nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˬ piˇ sheˍ. Loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ awˬ bon k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh g'a te chehˇ ve teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo nawˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ awˬ to awˬ pon loˍ chehˇ ve, chehˇ haꞈ cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve geh teˇ geh bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ a shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˬ laˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka te yeˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh a shaꞈ i jaˇ sheˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le geh lo loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˬ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'oˆ lo te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la g'a ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ g'a ga chiˇ aꞈ leh sheh k'ai laˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh ha lehˬ puiˉ ve, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ca ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ hiˉ kuiˬ cawˬ kuiˬ leh kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh oˉ peunˍ nyi a shaˉ laˇ leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh lawˬ hkawˇ lawˬ yoˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ htaꞈ hk'a meuˍ chiˇ mvuh ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ. G'a g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kuiˬ naꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ la lawˬ laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ pon ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh le ngaˬ hui puiˉ taˍ ve cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Shiˉloꞈ teˇ shehˆ Cai e Nwehˆ Naw KLBA venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh အဖွဲ့ချုပ် venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a sehˍ sehˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ k'ai laˇ sheˍ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui KLBA venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve အဖွဲ့ချုပ် venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le Cai e Nwehˆ Naw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le hk'a peu-eˬ shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve leh shaˍ laꞈ ma Hkiˬ Hkiˬ Hto hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui bon lawˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi htaꞈ pui piˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 221. 221 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ